Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua lossis saum YouTube no yom. Hnub no kuv Naib Thoj zoo siab rov qab los ntsib peb ib tsoom phooj ywg sawv daws dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuj muaj xov xwm ntau yam thiab yom, tab sis mas hnub no kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm tus ntxhais Hmoob es nyob sab Xeev Khuam na yom, thiab tus Hmoob Meskas na yom. Ob hnub tas los no kuv twb muab tham me ntsis los lawm thiab, tab sis mas kuj tsis tau laj iaj thiab lossis yog tsis tau meej tseeb na yom. Ces hnub no kuv xav rov qab coj los tham me ntsis ntxiv hais tias li cas rau li cas lawm thiab no na yom. Es yog leej twg ho tsis tau kom tiv tam kuv no los thov txhob ua siab deb na yom. Thov txhob ua siab deb kom like kom share kom tiv tam pub rau kuv tshooj YouTube Naib Thoj Channel no thiab na yom. Es tom ntej no muaj dab tsi kuv tso rau hauv no es nej thiaj li yuav pom thiab peb thiaj li yuav sib tham tau na yom. Ces ob peb hnub dhau los no ces kuj teeb meem qhov uas tus hluas nkauj Hmoob thiab tus hluas nraug Hmoob Meskas na yom, uas twb nrov nrov ob peb hnub no mas pais saib hauv xov tooj hauv Facebook ces yeej muaj qhov xov xwm no nkaus xwb na. Ces ob peb hnub i kuv twb muab tham ib zaug los lawm thiab yom, ces hnub no kuv yuav coj los tham ib qho ntxiv thiab. Txawm tias tham tau li cas los nej zam txim pub thiab yom, vim tias kuj tsis tau paub kiag hais tias yog li cas rau li cas li thiab na yom. Lawv kuj tseem tshawb fawb thiab tiv tam pais seb zoo li cas thiab na yom, ces mam rov qab los tham dua thiab. Ces hnub no kuv xav los tham me ntsis li no. Raws li ob peb hnub tas los no mas lawv tham tias tus ntxhais no nws muaj hnub nyoog li 14 xyoos no yom. Ces kuj muaj coob leej coob tus nej kuj hais tias twb loj loj li ntawd es cas tseem 14 xyoos no na yom. Ces tej zaum Hmoob Nplog dag xwb no tab sis mas kuj tsis paub qhov tseeb na yom. Qhov no ces tsuas yog hais tias tib neeg hais, tib neeg cov hais xwb na yom. Ces kuj tsis paub qhov tseeb. Yog leej twg xav paub qhov tseeb txog qhov ntawd no ces nej kuj mam li pais xyuas kiag nws tej ntaub ntawv nej thiaj li paub tias nws muaj hnub nyoog li cas yom. Nws txawm muaj hnub nyoog li cas los peb tsis hais, peb tsis kiaj txog nws hnub nyoog na yom. Txhua txij yeej kam yuav txiv ces tej zaum yeej tsis mos mos npaum li cas thiab yom. Yog hais tias tseem mos mos ab ces tej zaum nws kuj tsis tau yuav txiv tsis tau tham hluas nraug thiab. Ces qhov no ces kuj yog tias nyob ntawm saib tus ceev seb yog nws hnub nyoog yog li cas xwb yom. Ces lawv kuj tsis txaus siab qhov tias nws muaj 14 xyoos xwb no na yom, ces kuj muaj coob leej coob tus kuj hais phem hais zoo los kuj muaj thiab. Tab sis qhov coob ces yog lawv hais phem xwb yom. Tab sis mas ua neej nyob ces thaum muaj teeb meem ces lawv hais li cas rau yus los yeej tau. Ces qhov no ces nyob ntawm lawv tus kheej lawv txiav txim xwb. Ces qhov tseeb ces leej twg xav paub tseeb tshaj no ces mus saib nws cov ntaub ntawv xwb na yom, ces thiaj li yuav paub tias yog li cas tiag. Ho tus Hmoob Meskas no no ces nws kuj yog ib tug nraug laus Hmoob Meskas no mas yom. Nws yog ib tug Hmoob Meskas, nws twb muaj neej dhau los lawm thiab tab sis mas kuj hais tias, kuj hnov hais tias nws tsis muaj poj niam nyob sab teb chaws tid lawm thiab no yom, tam sim no na yom. Ces nws thiaj li los nrhiav poj niam lossis nrhiav hluas nkauj nyob sab teb chaws Nplog no, ces thiaj li los ntsib tus ntxhais no. Ces nkawd kuj sib tham tau loo sib yuav na yom. Kuj tsis paub hais tias nkawd kuj sib tham ntev npaum li cas los tab sis mas raws li ib txhia hais na yom, hais tias nkawd kuj tsis tau sib tham ntev thiab, ces los yuav kiag ces coj pais pw, coj pais nyob tom kwv tij los. Ces tus Hmoob Meskas coj pais ces cia li pais ua li ntawd lawm xwb na yom. Ces kuj tsis paub tias yog tim dab tsi tiag li na yom. Rau qhov tias peb lub teb chaws Nplog no no mas nws yog ib lub teb chaws uas tseem lab lees na yom, tseem ua tej kev tshawb fawb no nws tseem tsis tau muaj tej kheej zoo thiab tej tib neeg los tseem tsis tau ntse txaus ib yam li lwm teb chaws na yom. Ces lawv tshawb fawb tej no los yeej yog siv sij hawm thiab lawv yeej tsis muaj peev xwm yuav tshawb fawb meej tseeb npaum li neeg txawv teb chaws na yom. Ces kuj tseem tsis tau paub qhov tseeb li na yom, hais tias yog tus Hmoob Meskas ntawd tua los yog tsis yog na yom. Tus Hmoob Meskas mas nws yeej hais tias nws tsis tau tua, tab sis mas tsis paub hais tias yog vim li cas li yom. Qhov no mas ntshe cia mus seb zoo li cas xwb na yom. Peb los kuj tsis paub thiab, tsuas yog hnov Hmoob tham li ntawd thiab xwb na yom. Ces peb xav paub ces peb yuav tsum tiv tam pais seb yog li cas tiag qhov yuav xaus seb xaus li cas na yom. Tus Hmoob Amelikas no nws kuj tsis lees hais tias nws tau tua na yom, tab sis mas hais tias tuag lawm no ces tus Hmoob Amelikas no kuj pab dej siab no na yom, pab dej siab li 9,000 dollar na yom, rau nws niam thiab nws txiv, ces coj los tha nws lub ntees thiab coj los tau niam txiv lub kua muag no na yom, lawv hais na. Tab sis mas lawv hais tias yog yuav kom tus Hmoob Amelikas nws them nqi taub hau no ces yuav tsum yog 15,000 dollar mas thiaj li yuav them tau no na yom. Tiam sis mas kuj tseem tus Hmoob Amelikas kuj tsis kam them thiab yom, rau qhov tias nws tias nws tsis tau yog tus tua. Ces sawv daws tseem tshawb fawb qhov no tom ntej no seb yuav zoo li cas na. Ces tus Hmoob Amelikas na yeej tsis lees li na, nws yeej tsis tau lees tias yog nws yog tus tua, tab sis qhov no mas yog nws txaus siab na yom. Nws txaus siab hais tias nws ho yog ho tau yog nws coj nws yuav los thiab nws coj los nyob tom nws cov neeg na yom. Ces nws kawm li no lawm no ces tus Hmoob Amelikas ntawd hais tias nws muab me dej siab li no pab li no li no rau nws lub ntees na yom, rau qhov tias yus twb yuav thiab ne yom, yus twb yuav thiab ces yus tau pab thiab no na. Ces tseem tham qhov no tsis tau haum na yom. Ces niam txiv tog ntxhais los lawv kuj tsis tau zoo siab thiab ces lawv kuj tseem muab tus ntxhais no cia rau tom tsev txias tsis tau muab coj los tha li na yom. Ces lawv tseem sib tham qhov no. Ces tus Hmoob Amelikas ntawd yog muab tham los mus ces kuj hnov lawv coob leej coob tus lawv kuj hais tias yog uas tus Saub Ntsuab uas hais xov xwm nyob rau teb chaws Amelikas tus kwv no na yom. Qhov no mas kuv kuj paub tsis zoo thiab tab sis mas kuv hnov lawv tham li ntawd thiab xwb, hais tias nws yog Saub Ntsuab tus kwv no yom. Ces hais tias cas Saub Ntsuab twb yog tus nyiam hais xov xwm thiab uas pom luag tej ib qho teeb meem xwb los twb muab coj los hais na yom. Twb yog ib tug uas ceev tshaj plaws tab sis mas cas zaum no ho tsis pom Saub Ntsuab los hais li no na yom. Ces qhov no ces kuj hnov lawv tias Saub Ntsuab nws tus kwv raug teeb meem li no ces nws kuj los rau Nplog teb yom, nws kuj los daws teeb meem ntawm nws tus kwv no yom. Thaum koj ntsib teeb meem ces kawg koj cov kwv tij xwb na yom, kwv tij niam txiv ib plab yug los sis yog kwv tij, yog koj tsis muaj niam txiv ib plab yug ces kawg cov kwv tij uas hlub koj tshaj plaws thiaj li yuav los pab koj xwb na yom. Ces hais tias tus Saub Ntsuab no los daws lawv qhov teeb meem no lawm ces thiaj li tsis pom Saub Ntsuab los hais xov xwm nyob rau saum huab cua tau ob peb hnub dhau los no lawm na. Ces muaj ib txhia lawv kuj tsis paub hais tias yog nws mus dab tsi lawm no na yom. Tiam sis mas kuj hnov hais tias yog los daws teeb meem nyob rau teb chaws Nplog lawm no. Ces peb coob leej coob tus kuj xav paub tias yog vim li cas Saub Ntsuab ho tsis los tham me ntsis rau sawv daws paub thiab los qhia qhov tseeb na yom. Ces kuj hais tias yog ib qho teeb meem nyuaj ces Saub Ntsuab los kuj tseem los daws qhov no twb tsis tau tiav na yom, ces nws tsis muaj sij hawm thiab nws tsis muaj lub sij hawm yuav los tham rau peb mloog na yom, ces thiaj li tsis tau los tham xwb. Ntseeg tias hnub puav no hauj lwm tiav tag ces Saub Ntsuab yeej yuav los hais rau peb mloog thiab yuav los hais rau sawv daws kom sawv daws nkag siab tias yog li cas rau li cas es peb txhua leej txhua tus thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab hais tias ua cas yog luag tej mas Saub Ntsuab hais ceev kawg no tab sis mas yog Saub Ntsuab tsev neeg txheeb ze lawm cas Saub Ntsuab ntsiag to no na yom. Ces qhov no ces nyaj hnub puav no xwb ces Saub Ntsuab yuav los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Ces hais txog ntawm tus ntxhais no no mas raws li lawv tham mas nws kuj tsis muaj txiv lawm thiab na yom, nws tsis muaj txiv lawm ces nws niam coj nws los yuav txiv tshiab xwb ces tus txiv uas pom quaj quaj ntawd ces yog tus txiv tshiab xwb na yom. Ces tus niam kuj tau coj nws mus yuav txiv tshiab ces kuj tsis paub tias yog tim tus ntxhais tsis kam yuav tus Hmoob Amelikas no es yog niam txiv muab yuav yuav los yog ua li cas, es cas nws ho cia li pais tuag li no na yom. Cia li muaj qhov hej kas hais tias nws cia li tuag li no tab sis mas tej zaum nej ib co nyob ib cheeb tsam ze ces nej paub lawm thiab yom, tab sis mas peb cov ib nyuag nyob deb zog no ces peb tseem tsis tau paub hais tias yog tus Hmoob Amelikas thiab tus ntxhais no yeej sib nyiam sib tham zoo thiaj li los sib yuav. Tab sis yog tias twb sib tham zoo thiab los sib yuav lawm cas ho zoo li no na yom, ho zoo li no. Yog tias twb sib nyiam sib yuav tau lawm kuj yuav tsum tsis muaj teeb meem zoo li no tshwm sim na yom. Tab sis mas qhov no kuj tsis paub hais tias puas yog tus ntxhais ntawd txaus siab yuav tus Hmoob Amelikas no tiag los yog cov cov laus pom zoo es cov laus kom yuav xwb los yog li cas na yom? Es yog ua cas ho hais tias twb tsis tau nrog tus Hmoob Amelikas ntawd pw li, nws puas coj pais hmo ntawd xwb no na yom, es cia li pais tuag li ntawd lawm xwb mas kuj tsis paub hais tias seb puas yog niam txiv lawv yuam yuav xwb pom los yog nws yeej txaus siab yuav es ho yog hais tias tus Hmoob Amelikas no ho ua cas rau es ho tuag pom los yog li cas ntawm qhov no yus kuj tsis paub thiab na yom. Ces peb mam li phab nyab nyas saib seb yus zoo li cas thiab. Tej zaum Saub Ntsuab yeej yuav los teb sawv daws thiab yuav los tham rau sawv daws paub qhov tseeb hais tias ntawm nws tus kwv ne ho yog teeb meem yog li cas no na yom. Ces coob leej coob tus lawv kuj hais tias yog zoo li no lawm no ces kom coj pem kuaj kiag xwb na yom, tab sis mas xyov yog li cas lawv kuj tseem tsis tau tham qhov no kuj tawm rau peb paub thiab ces peb thiaj tsis tau paub qhov no na yom. Ces tej zaum nyaj tsis ntev tom ntej no xwb, tej teeb meem no yuav tiav thiab yuav qhov tseeb yuav tshwm sim tuaj. Ces li cas los peb yuav tsum tau ua siab ntev siab txias na yom. Es nej cov uas ho tias comment phem phem los thov nej ho txhob comment phem phem thiab yom, rau qhov tias tej teeb meem no ces yeej tsis xav kom tshwm sim li. Yus yog tog uas tog es xiam yus tus neeg lawm ces yus yeej mob siab ces yog tias lawv hais li cas tuaj rau yus no los yus yeej mob mob siab ces yus pheej thiaj li yuav tau sau ntawv phem phem cem lawv thiab no na yom. Ces nej cov uas peb cov Hmoob Nplog los peb txhob xav tias yog Hmoob Amelikas tua kiag thiab no na yom. Ho peb cov Hmoob Amelikas los peb yuav tsum tau xav thiab peb yuav tsum nkag siab hais tias peb tus ntxhais no nws yog hnub nyoog tsis yog 14 los yeej tsis ua cas, txawm yog 14 los yeej tsis ua cas na yom. Qhov no ces nyob rau lub sij hawm mam txiav txim rau peb txhua leej txhua tus hais tias nws yog li cas tiag. Ces yeej tsis tau muaj leej twg paub qhov tseeb thiab qhov yuav xaus li na yom. Ces lub sij hawm mam qhia peb xwb es nej cov nyob deb zog los nej ho txhob maj ntaus nqi hais tias yog Hmoob Amelikas mas nim ua no na yom, ho Hmoob Nplog mas nim ua li no li no na. Ces qhov no peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum xyuas qhov tseeb thiab. Txawm hais tias tus ntxhais no nws ho tau ncaim peb mus lawm los tej zaum nws yeej yuav ua xyw lossis nws yeej yuav los qhia rau sawv daws paub na yom. Yog hais tias xom mus na yom, xom mus hais tias yog leej twg ua cas rau nws es nws ho tuag na yom, ces nws yeej yuav muaj hej kas tshwm sim, lossis yog hais tias nws txaus siab nws tuag nws xwb no ces tej zaum qhov no tom ntej nws yeej yuav paub na yom. Peb txhob txwm maj ntaus nqi hais tias yog tus Hmoob Amelikas ntawd tua nws thiab no na yom. Rau qhov tias pom nyob rau hauv Facebook xwb ces lawv yeej hais tias yog Hmoob Amelikas tua no tab sis mas qhov no kuj tsis tau paub thiab na yom, tsis tau paub thiab. Peb cov txhob maj ntaus nqi li ntawd na yom. Es lub sij hawm mam qhia rau peb tias dab tsi yog dab tsi xwb. Es txawm tias ho hais tau nchav zog los thov zam txim pub thiab na yom. Dhau los li ntawd ces kuj yog tham los li ntawd yom. Ces qhov no ces kuj yog tsis paub hais tias puas yog Saub Ntsuab tus kwv niam txiv ib plab yug lossis tus kwv hauv tsev kiag thiab yom, tab sis mas coob leej coob tus lawv kuj hais tias yog Saub Ntsuab tus kwv no ces peb lossis yog kuv kuj nkag siab tias tej zaum yog Saub Ntsuab tus kwv li lawv hais tiag thiab, rau qhov tias zoo ib yam thiab na yom. Ces peb soj qab saib seb Saub Ntsuab yuav los tham li cas, qhov tseeb li cas. Ho yus hnov ib tog lus xwb na yom, hnov ib tog lus xwb ces kuj ntaus nqi tsis tau thiab yom. Kuj xav mus lwm yam los kuj muaj thiab, rau qhov tias yus muaj mob siab ces yus hais kom zoo yus siab xwb na yom, ces tej zaum twb yuav sab rau tus sab tod lawm no na. Ces peb mam phab nyab nyas tiv tas seb xab tham nab kas nws zoo li cas thiab lawv ho tham mus rau li cas. Peb lub teb chaws Nplog no yeej qhia tseeb thiab qhia ncaj hais tias yog hais tias thaum uas ib tug tuag kiag li no lawm no ces nom tswv lossis cov tub ceev xwm lawv kuj ua hauj lwm nyuaj kawg nkaus thiab, rau qhov tias peb lub teb chaws Nplog no nws yog ib lub teb chaws Nplog txom nyem na yom. Txom nyem ces nws kev tshawb fawb tshawb nrhiav no nws yeej nyuaj zog thiab nws yeej qeeb zog na yom. Zoo li lwm teb chaws mas lawv yeej tshawb fawb tau zoo tshaj plaws li na yom. Txawm tias koj muab tus neeg no tua tuag es koj hais tias koj tsis lees no na yom, tab sis mas lawv muaj tej kheej kuaj yus na yom. Lawv muaj lawv tej khoom coj los kuaj yus ces txog qhov kawg ces yus yeej dhia tsis dim na yom. Ces lawv yeej ntes tau tias yus yog ib tug tua no na yom. Tab sis mas peb lub teb chaws Nplog no no mas nws tseem nyuaj na yom, qhov no na yom, tseem nyuaj ces peb nom tswv lawv kuj tseem ua tsis tau laib zoo thiab. Ho tej teeb meem txog ntawm uas tej nom tej tswv lossis tej teeb meem loj loj lawm zoo li no lawm no ces zoo li nom tswv lawv tsis tshua paj pham na yom. Ces lawv ua hauj lwm zoo li muaj ntsis zais ces peb tsis tshua paub na yom. Ces twb yog los rau tom qab no muaj Facebook lossis muaj YouTube no es peb mam li pom deb pom dav thiab hnov tau ntau yam paub ntau yam na yom. Ho yog peb mloog tej hais xov tooj cua, tej xov xwm hauv xov tooj cua xwb no ces zoo nkaus li peb tsis tshua paub. Ces peb los siv Facebook, siv YouTube tej no no ces peb paub hais tias muaj teeb meem thiab muaj kev nyuaj thiab muaj yam zoo yam tsis zoo thiab no na yom. Ces peb teb chaws Nplog no nws tseem phav thab nas tsis tau laib qhov no. Ces ntes tub sab no ces nws muaj ntes nyuaj zog no yom. Ces yog hais tias peb lub teb chaws Nplog no ib yam li lawv hais qhov no mas yus kuj tsis paub yom, tab sis mas tib neeg yeej ib txwm hais tias yog leej twg muaj nyiaj ces leej twg yog tus yeej xwb na yom. Es peb sawv daws nkag siab li ntawd, peb tsis zoo ib yam li peb lub teb chaws no mas nws tsis zoo li teb chaws Amelikas lossis teb chaws Thaib na yom. Qhov tseem ceeb ces yog cov teb chaws no, ces peb lub teb chaws thiaj li thaum muaj teeb meem ces kub ntxhov kawg, tab sis mas txog thaum xaus no ces lawv kuj tsis tham ces peb kuj tsis paub thiab na yom. Ces tab sis kuj zoo tias tam sim no muaj YouTube thiab muaj Facebook no lawm no ces peb txhua leej txhua tus peb yeej muaj feem paub txog thiab peb mus tshawb nrhiav tau. Tab sis mas peb yuav tsum tau ua zoo saib zoo mloog thiab es mloog ob tog lus na yom. Es peb thiaj li yuav nkag siab tias ua li no li no ne yom. Ces qhov teeb meem ntawm tus ntxhais thiab tus Hmoob Amelikas no no mas nws tseem tsis tau tiav na yom. Tham pub li ntawd rau peb sawv daws tau paub, nws tseem tsis tau tiav ces ab tsab hais tias nws yuav siv sij hawm zog thiab vim tias nws yog ib qho teeb meem loj lawm, ces nws yuav siv sij hawm zog kom peb txhua leej txhua tus peb mloog thiab peb saib los peb yuav tsum ua siab ntev na yom, peb tsis txhob maj maj tias twb tsis yog tus Hmoob Amelikas no tua ne, cas hais tias yog tus Hmoob Amelikas no tua no na yom. Tab sis qhov no ces kuj hais tsis tau lawm na yom. Lawv ib txhia chim chim siab ces lawv kuj hais li ntawd xwb, tab sis mas qhov tseeb tiag kuj tseem tsis tau paub hais tias yog vim li cas tiag tus ntxhais ntawd thiaj li tuag zoo li no. Ces peb txhua leej txhua tus peb txhob maj ntaus nqi hais tias yog Hmoob Amelikas tua no thiab yom. Peb yuav tsum saib qhov tseeb thiab phab nyab nyas tiv tam seb yog li cas thiab no na yom. Ces thaum paub qhov tseeb ces peb thiaj li tsis txaus txim rau ib tug twg na yom. Ces ua ntej ob peb hnub tas los no ces kuv kuj tau tso ib qho hais txog nkawd tus ntxhais thiab tus Hmoob Amelikas no me ntsis, tab sis mas nej coob leej coob tus nej kuj hais tias tsis yog Hmoob Amelikas tua no, tab sis mas qhov no kuv kuj tsis paub na yom, kuv kuj tsis paub thiab. Lawv hais li ntawd ces kuv kuj hais li ntawd thiab xwb ces kuj thov zam txim los ntawm peb cov Hmoob Amelikas thiab. Nej ho txhob xav li cas thiab txhob me siab yom, rau qhov tias tib neeg no ces nws lub suab nws nrov nrov na yom, ces tej zaum cov neeg nws hais tau hnyav zog lawm los xws li tias kuv tau ho tshaj me me li ntawd no, nej ho zam txim pub kuv thiab, rau qhov tias kuj tsis tau paub qhov tseeb ne yom, pom kiag qhov ntawd ces zoo nkaus li lawv hais li ntawd ces cia li hais raws ib yam lawv lawm xwb thiab. Ntxiv tom ntej no mus ces peb yuav phab nyab nyas saib qhov tseeb thiab qhov kom ua tau sawv daws mloog raug ib yam thiab na yom. Nej cov Hmoob Amelikas los txhob xav li cas na yom, vim tias yus ua dab tsi los kuj muaj qhov yuam kev thiab. Qhov no ces thov zam txim los ntawm nej coob leej coob tus, tsis paub hais tias txog qhov kawg seb nws yuav zoo li cas na yom, ces peb mam phab nyab nyas saib seb yog li cas rau li cas tiag na. Kuv kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm los caum thiab los tiv tam pub rau kuv, los txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog rau hnub no thiab es kuv zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug. Es yog leej twg tsis tau txhawb nqa kuv los tsis tau kos like kos share kos tiv tam kuv no ces thov txhob ua siab deb na yom. Es los pab kos like kos tiv tam pub rau kuv tshooj YouTube Nai Thoj Channel no thiab na. Es peb muaj dab tsi peb thiaj los sib tham tau thiab peb thiaj li yuav los sib pom nyob rau saum huab saum cua no. Es hnub no kuv muaj lus los ntsib peb tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb, mam sib ntsib dua.